Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod kita gabos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, na mamatayan minaan padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora di Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Marites Baco and family, kan Benaventura family, ni Gemma Nakama and family, ni Sarah Imperial and family, ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, ni Che Pranada, ni Bong and Jean Gapayaw and family, ni Jessa Lique and family, ni Joyce A. Sarsa and family, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Teotimo and Lobiano Jr. and family, ni Mr. and Mrs. Alberto Homo and family, and for the gift of life and birthday blessing of Carl Emil Chan, ni Emma Chan. Espesyal na mga kahagadan. To pass the exam for medicine, ni Dominic Gurat. To pass the physician licensure exam, ni Nicola Faye Bron. For guidance and enlightenment of Marian Faith Ante and Delphin Kian Ante, ni Marites Baco and family. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For successful PLE, Canoiles family. For birthday blessings and good health, ni Crina May Lasona. Special na kahagadan ni Nelson T. Almoradji Jr. and family, ni Rowena Antonio, asin ni Farah Isabel. To pass the exam of Patricia Daniel Cruz, ni Jenny Cruz. For physician licensure exam 2025, ni Maria Carla B. Adornado. For Gia Montaliana to pass the exam, ni Bing Montaliana and family. To pass the exam for medicine, ni Rachel Ann Montano. Special na kahagadan ni Mrs. Maria Teresa P. Sanchez and family. For Chelsea Mendoza and Perlin Openia to pass the exam, ni Chelsea Mendoza. To pass the PLE, ni Kate Vargas. For Mohana Rose Marchand to pass the exam, kan Marchand family. Petition for successful PLE for Rem Brutas Kamunaya and Pamela Castillo, dulot ni Roda Kamunaya. And petition for passing the board exam for Perlin Openia, dulot ni Jenny Cruz. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. For All Souls kan Buenaventura family, ki Eduardo kan Mendoza family. All Souls ni Tita Imperial and family, ki Lorenzo Josefina Espiridion and Teresa kan Dumikel family, ki Jean kan Dumikel family, ki Balbino ni FNS Velasco, ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ki Valerie Megan ni Rian, ki Abelardo ni Mayana Luna, ki Eduardo Sr. ni Bong and Jinga Payaw and family, ki Josefina and Roberto ni Rowena Antonio, ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Ligihino, Andro Juanito, Miriam and Roland Bendon, kan Asopardo and Cantara family, ki Jesus ni Jessa Lique and family, ki Florentina and Hidinio ni Joyce A. Sarsa and family, ki Famela kan Lastralia family, ki Rudy, Benjamin, Roderick, Melton, Jose, Josefa, Antonio, Maria, Vicente and Elena, ni Tess D. and family, ki Wilfreda kan Alamares family, ki Venancio and Ehina kan Dado family, ki Winifredo kan Lagustan family, ki Manuel Natividad, Edgar and Benjamin ni Eddie Andes, asin ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family.
Diyos marhay na aga po sa liwat. Ngunyan, iyo ang ika-27 Domingo kan ordinaryong panahon. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Kasabay kan sa tuyang mga personal na intensyon, ngunya na aldaw pinapamiibita sa espesyal na paagi ang sa tuyang mga maestra asin maestro. Today is World Teachers Day. Nagpapasalamat kita sa biyaya kan educators sa tuyang kinakban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa mga babasahon ngunya na Domingo, pinapagirumduman po kita na ang mahal na Dios matinao. God is generous. He gives us more than we deserve. Ang hagad sa tuya, maglingkod na dai naghahalat nin balos. Punantaan selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awitan ta ang Diyos na mamurawayon. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan.
papamiibion tangon yan, makakatabang sa paghurup-hurup ta sa mga babasahon ngunya na Domingo. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa dakula mong karahayan, na labi pa sa mga merito asin kamautan kan mga nag-aarang, pabuluson mo sa mo an sa imong pagkaherak. Tanganing patawadon mo ang natatakutan kan sa mong konsensya, asin itao mo ang daimahagad kan sa mong pamibi. Huli ki Jesucristo kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, pinapagirumdom kita na ang Diyos kansuanoy na panahon nagtaram sa paagi nin mga propeta. Alagad ngunyan, siya nagtataram sa kapanuan huli ki Jesucristo na sa iyang bugtong na aki. An aki na ini, bako sa na ordinaryong parapahayag, kundi sarong panalmingan kan kamurawayan kan urog kahalangkaw na Diyos. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Habakuk. O kagurangnan, sagkod no arin ako maghahagad nin tabang, bago mo dangugon, bago mo kami ililigtas sa kadahasan. Taano ta itinugot mong mahiling ko ang mga kasakitan na ini? Paano mo natatagalan ang pagmasid sa mga salang gibong ini? Nasa palibot ko ang karatan sa kakadahasan, ang pagralaban sa kapag-iriwan, yaon sa gabos na lugar. Iyo ini ang simbag sa kunin kagurangnan. Isurat mo nin malinaw sa mga tabla, ang ipapahayag ko sa imo. Tanganing maski sa sarong hirilingan, mababasa iyan. Isurat mo iyan, huli tadaipa na papanahon, tanganing mautob iyan. Alagad, madali nang mag-abot ang panahon, asin magkakatotoo ang ipapahiling ko sa imo. Pwedeng mahaloy nin kadikit ang pag-abot ka iyan, alagad halaton mo. Mangyayari iyan, asin day iyan mapupugulan. Iyo ini ang mensahe. Ang mga maraot day mabubuhay, alagad ang mga matanos mabubuhay, huli ta maimbod sinda sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Kun ngunyan, madagog nido ang tingog kang kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya awitan niya to ang kagurangnan, maugmang umawon ta ang gapo nin sa tong kaligtasan. Dumulo kita sa sayang atubang na may pasalamat. Sa kaugmahan, mag-awit kita sa iyan nin mga awit nin pag-umaw. Kun ngunyan, madangog nindo ang tingog kang kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya magduko asin magsamba kita. Lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na sa tong kaglalang. Hulita siya ang sa tong Diyos, kita ang banwaan na sa iyang inaataman, ang mga karnero na sa iyang pinapakakan. Kun ngunyan, madangog nindo ang tingog kang kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Hinanyugan nindungon yan ang sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso, siring duman sa Meriba, siring kan aldaw sa masa, duman sa kalangtadan. Kan ako binalo kan sa indong mga ginikanan, asin pinagprubaran, maski nahiling ninda, ang sakuyang mga gibo. Kun ngunyan, madangog nindo ang tingog kang kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Ikaduwang babasahon. Si San Pablo, sa iyang surat ki Timoteo, nagsadol, naliwat palaadon ang biyaya ni Diyos,
na sa iyang inako sa paagi kan pagduon nin mga kamot. Andara kang regalong ini, bakong takot o kapurisawan, kundi kusog, pagkamuot, asin pagsayuma sa sadiri. Ang mga bagay na ini, dapat iyaon man sa lambang binunyagan, urog na kung yaon sa tahaw nin mga katibaadan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa kaduhang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, kaya pinapagirumdom ta ka na urog mong gamiton ang regalong itinaos sa imo nin Diyos. Kan iduta ko sa imo ang mga kamot ko. Hulit ang espiritu na itinaos sa to ni Diyos, bakong nagpapatalaw sa to, kundi pinapanap kita nin kapangyarihan, pagkamuot, asin pagpugol sa sadiri. Kaya day ka masupog na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Day mo man ako ikasupog. Ako na nabibilanggo para sa iya. Kundi akoon mo ang sa imong kabtang sa mga kasakitan dahil kan marahay na bareta. Sa tabang kan kapangyarihan ng Diyos. Gibuhon mong arogan ang mga itinukdo ko sa imo. Asin magdanay ka sa pagtubod, saka sa pagkamuot, na inako ta dyan kay Kristo Jesus. Sa tabang kan Espiritu Santo na nag-ierok sa to, ingatan mo ang katotoohan na ipinaniwala sa imo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga apostol nagsabi sa kagurangnan, pakusuga ang samong pagtubod. Sinimbag sindakan kagurangnan, kun igwa kamo nin pagtubod na siring kan pisog nin mustasa, masasabihan nindo ining kahoy, magabot ka, dangan makatanom sa dagat, asin makuyog ang kahoy sa saindo. Halimbawa, igwa kamo nin surugoon na nag-aarado o nag-aataman nin mga karnero. Pag-abot niya hali sa uma, aalukon daw nindo siyang magkakan, dainanggad. Kundi, ini ang sasabihon nindo sa iya, andamaan sa kong pamanggihan, dangan magsangli ka asin maglingkod sa ko, mantang nagkakakan ako. Pakatapos ko, pwede ka nang magkakan. Pinapasalamatan daw ang surugoon, huli ta kinuyog niya ang pinagbubuot sa iya, daing. Arog man kamo kaiyan. Kung nagibo na nindo, ang ipinapagibo sa indo, magsabi kamo, mga surugoon sana kami, ginibo mi sana ang samong katungdan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Let us begin with an exercise. An exercise of gratitude, memory, remembering. I'd like you to remember for a moment any experience when you felt surprising generosity. Pakigirumdum ang sa imo pong eksperyensya
na ang pagkamatinaonin sarong tawo, ikinabigla mo. You were surprised dahil matinao ang sarong tawo sa saimo. Halimbawa, naghahagad ka sa sarong tawo nin tabang, dikit sana, pero ining hinagadan mo nin tabang, tinawan ka nin mas dakol kisa hinagad mo. Do you remember a moment like that? O kaya, may nagibo kang sala laban sa sarong tawo, as in ready ka na pag nasabatan mo siya, iiwalon ka niya o dadagitan ka niya. Pero kan nasabatan mo siya, dai ka man inarog ka iyan. Kan nasabatan mo siya, mabuuton man giraray sa imo, pinatawad ka tulos. Do you remember times like this? Surprising generosity. Tinawan ka nin labi pa kisa kaipuhan mo, kisa hinagad mo, labi pa kisa inaasahan mo. At the beginning of the Mass, I called your attention, pagkatapos tang awiton an kamurawayan, bago kita magpamibi, I called your attention saying na an opening prayer kaining Domingo, makakatabang sa paghurup-hurup tangon yan. Ini pong disposisyon nin surprising generosity, iyo po ang disposisyon kaitong opening prayer ta ngunyan na misa. You know, every 27th Sunday, this is the beautiful prayer that the church prays. Ano po ang sabi kan libro nin pagmisa? Sabi duman, Lord, pour out your mercy upon us, so that you may forgive what conscience dreads, and so that you may give what prayer does not dare to ask. Duwang bagay ang hinahagad. Kagurangnan, enot, patawadon mo po ang kinakatakot kan samuyang mga konsensya, enot. Ikadua, kagurangnan itao mo po ang mga bagay na nasusupog kaming hagadon sa pamibi. Bakong arog po kaini, ang disposisyon ta, ang kamugtakan ta sa atubang kan mahal na Diyos. Every time that we stand before God, arog kaini ang pagmati ta. Enot, midbid taan sa tuyang mga sadiri, aram ta ang mga kaluyahan ta, mga kasalan, mga pagkukulang. These are the things that our conscience dreads. Ini so first part kan prayer. Aram taan mga bagay na ikinamumundo sa kaikinakatakot kan sa tuyang mga konsensya. Which brings us to the second disposition. Dahil kaiyan, pagmarani kita sa Diyos, nasusupog lugod kita. Because we know that we are unworthy. Nasusupog kitang maghagad kan sa tuyang mga pangangaipo dahil aram ta, bako man kitang maninigong tawan. This is the prayer that the church courageously prays every 27th Sunday in ordinary time. As digdi po sa Ebanghelyong binasa tangon yan, arog po kaiyan ang pagmati kan mga apostol. Pagmati ninda, maluya sinda, bakong maninigo. And so they said to Jesus, Lord, increase our faith. Kagurangnan, pakidagdagan mo po ang samuyang pagtubod. Notice what they're asking for. Ano pong hinahagad nindang grasya? Pagtubod. Faith. They're not asking for power, nor for glory, nor for any reward for the things that they do. The only thing that the apostles are asking for from Jesus is faith. Kagurangnan, pakidagdagan mo man po ang samuyang pagtubod. What is this prayer? It's an admission na kulang ang pagtubod ninda. It's like saying, kagurangnan, aram mo dadakol ang samuyang pagkukulang asin kaluyahan,
Kaya, pakidagdagan mo po ang kulang sa mo. Pakidagdagan mo po ang samuyang pagtubod. Lord, increase our faith. Ano pong simbag ni Jesus? How does their master respond to their request of an increase of faith? Ang simbag niya po, parabola. Siring kan dati, pag may hapot ang mga disipulo, si Jesus nagsisimbag sa paagi nin istorya. And He gives them two parables. The first one, the parable of the mustard seed, of which we are all familiar with. And second, the parable of the unprofitable servant, ang parabola ng aliping walang kabuluhan. Let's go back to them very briefly. Enot, sabi kan kagurangnan, kun igwada kitang pagtubod sa mahal na Diyos, dawa siring kasadit nin sarong pisog nin mustasa. Nakahiling na po kamo nin pisog nin mustasa. Next time that you go to the grocery or agricultural shop, you look for the packets of seeds and you will find there a small seed. It's brown. Sabi kan kagurangnan, dawaan pagtubod ta, siring kasadit kan pisog nin mustasa, dakul kang kayang gibuhon, dakul kang kayang dumanan. Dawa sadit sana ang pagtubod, tutumbasan po iyan kan mahal na Diyos nin kadakul-dakul na biyaya. Lampas pa kisa hinagad mo, lampas pa kisa inaasahan mo. Translation, God does not demand so much from us. Anhagad sa nakan mahal na Diyos, pagtubod, dawa kasing sadit kan pisog min mustasa. And that is enough for God. Sabi pa kan kagurangnan, in the second parable, pag naggibo ka nin karahayan, dai ka maghagad nin balos o pabuya bilang kabayadan. Kita, mga surugoon man sana, we are simply servants, slaves. Mayo kitang karapatan na mag-demand nin bayad. And the image that he uses is a servant who comes home pagkatapos magtrabaho. Sabi kan kagurangnan, nata, ang surugoon, pag uli niya sa harong, pwede nang magpasiram-siram. Sabi, bako, ang surugoon, pag uli, maserbi pa man nanggad paglilingkudan ng amo niya. Saka siya makakan, pagkatapos magkaon kan sa iyang amo. Dahil mayong utang na buot ang amo sa iyang trabahador. Ang gabos na igwa kita, hali man sana sa Diyos, itinauman sana kan Diyos. But honestly, pag binabalikan tapuan sa tuyang mga puso, bako man po kitang arog kaiyan. Many times we are demanding servants, entitled servants. Kung minsan, pag nagpapangadji kita, dangan garuda inadadangog kan mahal na Diyos ang satong pamibi, o paghaluyon ang simbag sa hinahalatang blessing, ano pong namamatian ta? Nagtatampo. Anggot, dagit sa mahal na Diyos. Abo ko nang magsimba, day na ako ma-pray, anyway, day man ako pigsisimbag ni Lord. Lord, nakapira na po akong nobina dyan sa St. Jude. Gabos na garong nobinaryo na kompleto ko, nakapira na po akong sindinin kandila. Dai mo man sinisimbag ang pamibi ko. Lord, maray man akong tao, sige kong gibunin karahayan sa ibang tao. Dapat garo, bayadan mo man iyan, tapatan mo man ang sakong karahayan. I hope we can hear ourselves every time we say that. Kagurangnan, bayadan mo po ang ginibo kong karahayan, tumbasan mo po, tapatan mo po ang paglingkod ko sa imo. Pagdai kita nasusunod, pagdai ta na kukuaan gusto ta, madalion magkulog ang buot.
inipuan kagayunan kan sa tuyang Dios. Nadawa arog ka ini karaot an sa tuyang ugali, maray na lang ang Diyos dahil nagtatampo sa tuya. Ano po? Ang Diyos, minsan arog kita kaini, padagos na nagtatao kan sa tuyang mga pangangaipo. Minsan nga ni, lampas paki sa hinagad ta, lampas paki sa inaasahan ta. Let's do another exercise of generosity. Another exercise of gratitude. I'd like you to pause right now and remember, kasuarin ka may hinagad sa Diyos, danganan tinao sa imo, lampas paki sa hinagad mo. So much so na nakasabi ka, Lord, dakulon man ini, sobra po ini sa kaipuhan ko. Lord, salamat po. Kadakol-dakol po kaining tinatao mo. Pwede naman po, ang simple sana, pero salamat po, sobra-sobra kang magtao. Do you remember a time like that when you felt God's surprising generosity? Or perhaps you're living a life like that right now. Buhay na nagsusupay ang biyaya, lampas ki sa hinagad mo. You see, our God is very generous. He gives us more than what we dare to ask. At yan, mapangadji kita kan ama niya mo, our Father. And the priest says before that, nangangahas kitang magsabi, nangangahas kitang magpamikbi. And so that will be our assignment for this week. Ngunya na si Mana, lugod, mangahas kitang magpamikbi. Anong biyaya po ang nasusupog kang hagadon sa Diyos? Tibaad nasusupog ka dahil aram mo na dakulaon man ining hahagadon mo? O garo imposibleng itao kan Diyos? O pagmati mo, bako kang maninigong tawan? Ngunya na si Mana, pakihagad po iyan sa mahal na Diyos. Mangahas, maghagad, magtubod, nadawaan sa tuyang pagtubod, siring kasadit nin pisog nin mustasa, dadagdagan iyan kan mahal na Diyos. Prepare yourself to see and experience God's surprising generosity. Matinao ang Diyos, ang tinatao, lampas kisa hinagad ta. Kagurangnan, pabuluson mo sa mo ang pagkahirak mo. Tanganing patawadon ang ikinakatakot kan sa mong konsensya, asin itao, ang daimikayang hagadon sa pamikbi. Amen. Tindog po kita, simbagunta ang tataramon sa pagpahayag kan sa tung pagtubod. Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos asin namundagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asinuli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina nila manuli kan Espiritu Santo kibiren Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kampanako ni Poncio Pilato, nagtio sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin ka ni katulungal daw, na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway.
Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat ning mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Daraan sa tuyang pagtubod, dakula man o sadit, maghagad kita sa Dios na matinao. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan na nagpapahayag ning pagiging Kristiyano, magtalubo sa pagtubod asin pagkamuot para sa lambang saro. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagtubod, magtalubo asin magkusog, asin padagos kitang magmidbid kan sa tuyang lubos na pagsarig sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagluluya ang pagtubod, asin nawawaranin paglaom, mapukawan kan Espiritu para sa pagbago kan sa indang pagdusay ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga biyadi, ang mga may edad na, asin nagsusulo-solo, magdanay na pusog sa saindang pagtubod, dawa sa tahaw nin mga pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, patawadon sa saindang mga kasalan, asin akoon sa kamurawayan ni Kristong para ligtas. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa espesyal na paagi, ipamibi tangon niya na aldaw, ang satuyang mga nagin maestra, asin maestro, kan kita mga aki pa, ipagpasalamat ang gabos na mga nanodanta sa inda. Para sa gabos na paratukdo sa kinakban, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, mga haskitang maghagad kan sa tung mga pangangaipo, asin ipamibi ang mga pinangako tang ipagpapamibi. O Diyos sa muyang Ama, mantang natalastas mi, na kun kami sana mayo kaming mahahaman, tabangi kami na magdayupot sa imo sa pagtubod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong araw-aldaw na pagsakripisyo, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Paki ako ining mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon. Asin huli kan mga banal na misteryo na sa mong siniselebrar susog sa katungdan nin tamang paglingkod. Magkanigong utoba ang pagpabanal kan pagtubos mo sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan sa magpasalamat sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsik kan sa imong pagkadiyos. At ngani, itinagama mo ang bulong sa samu man sa ng pagkamagagadanon, asin kun ano an ikinapahamak kan mga nawara, iyo man an ilinigtas mo sa inda. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo nin angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Santa Faustina Kowalska na fiesta ngunyan, asinan gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Minsan bako kitang maninigong mga surugoon, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, ansa mong mga kasalan. Kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo na nagtatao lampas kisa hinahagad ta. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong simbahan
Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang. Asin ang kalayunin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami de mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asing kang bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kanubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan na sing katuninungan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan na sing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita, matindog po. Diyos na makakamhan, warasan na kami mahimahaan asin mabasog kan mga sakramentong inako. Sagkod na kami man magin siring sa samuyang pinakinabangan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo. Ang natipon niyato sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 52,545 pesos and 25 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,979 pesos and 55 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 42,340 pesos and 85 centavos. Para po ini sa mga naapektaran nin linog asin Migrant Sunday. Siring man sa Oktubre 6 sagkod 8, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya to giromdomon. Anak kolekta niya to ngunya na bulan nin Septyembre hali sa tada canisters, igwang total na 24,102 pesos. Mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina ang tada canister. Tanganing magpuo naman maghulog sa mga ini para sa bulan nin Oktubre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa Oktubre 19, mapuo na po ang nobenaryo kan sa tuyang mahal na patron, si San Judas Tadeo. Sagud po ini sa Oktubre 27. Sa mga maut po maging novena, asin Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa Paris office. Sa mga maut po, magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag. Available po ini sa opisina. Asin maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos, asin 200 pesos. Diyos mabalus po. Today is the first Sunday of the month of October. Asin digdi sa St. Jude maugma kita dahil an Oktubre mapiesta an satuyang mahal na patron. That will be on October 28. Asin mapreparar po kita sa paagi nin sarong nobenaryo. Siring man an Oktubre po is month of the Holy Rosary. Mapagirumdum po na mapangadji kita kan Santo Rosario sa satuyang mga harong, pag nasa biyahe, sa commute, please pray the Holy Rosary. Ask the Blessed Virgin Mary to accompany you in life.
Digdi po sa St. Jude, igwa kitang arualdaw na pag Santo Rosario, pakatapos kan huring misa every day. And huring misa po, pag Monday, Tuesday, Wednesday, Friday is 5:30 p.m. Pag Thursday, Saturday, Sunday, 6 o'clock p.m. After these last masses of the day, igwa pong recitation of the Holy Rosary digdi, siyempre pwede man po kamong magpamibi sa indong mga harong, kaibaan sa indong pamilya. 2 weeks ago, nakaligtas po kita sa sarong bagyo. As in, an pangapudan kan sa tuyang obispo to be extra generous last Sunday in our second collection. Nahiling po nindo ang financial report, dakulaon po sa second collection. Salamat po sa indo para po ini sa mga biktima kan bagyo duman sa Masbate, tabang tapo bilang kapwa Kristiyano. Salamat man po sa mga naglingkod sa Santa Misa, pati po sa tuyang mga tugang na yaon sa live stream. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Santa Maria, Nuestra Señora del Santissimo Rosario, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga pamilya, sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw na may hararom na pagtubod sa Diyos. Salamat sa Diyos.